tuáñr zindigir cúru bóle mootor fore óibo de. Zindigir cúru mootor fore óibo de, yián honó zindigi no. Allar arob ókkole aró formadde, کیسے کیسے تاجداروں، کیسے کیسے تاجداروں بادشاہ شلب سے، کیسے کیسے تاجداروں بادشاہ شلب سے، کیا خزینہ بالانہ شان شوکت کیا ہوئی۔ کیسے کیسے خوبصورت رانیاں شہزادیاں، کیسے کیسے خوبصورت رانیاں شہزادیاں، تن بدن سب گل گیا ہے، شکل صورت کیا ہوئی۔ Allah Rabbul Alamine duniyar zindigi yíanoré ekkán olfo cómo. Baade mar feçottún foijjí, yar fore aiyóre 8-10 bosór gurar zindigi, 15 bosór gurar háli giyói, yar bade 15 bosór óite 40 bosór foijjonto juwan hál. Ar nizor cókol surot bicí cúndor, nizottún bolor mazé honó una nái, nize hon zikká zaito mone hoó ikká zai farir. 40 bosór faraiyóre Allah Rabbul Alamine añár cókol surot, añár bol inoré thani loi zaiyóre, añáre burar mazé loi zaiyóre foóñsai diyé. Burar mazé loi zai dile mottor, ó baázi ól, honikkattún hoó no foré de manúic íbare, ó Allar bonda, 60 bosór, 70 bosór ói giyé goi, tottún ebela mora foribó, moribi de hotágan tui zanos né? E hotágan honó murobbire hoó no foré. Kiyá? Íba yá hotágan biccác gorí féle de. Añí zettór mazé juwan hál céc ói giyói, ar bura zettór mazé, bura ba zettór mazé aiccé, añáttun mora foribó. Kintu ó baázi, yar baade yó íbattú mora foribó de yían zane, mori baade ki óibo yían no zane de falla ken? Ó baázi, ecár nomaz foitte aite óile mottor ódde uçá gal duicé no hóbor gan ekká fúni aiyí. Ítarar nofsor mazé biyaram di, ítarar maloré nuksan gorí, ítarar fuain suaindóre nuksan goríyoré bóle Allah forikká goré. Ítarare ekkán musibot de de ki Allah hoi faro né? Háliya kiyamotor maçor mazé zettór mazé bóle Allar bonda ókkol uçíbo, حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. Óde háliya kiyamotor maçor mazé zettór mazé Allar bonda ókkol uçíbo, ó Allar bonda ól, Allah Rabbul Alamine añáráre eto no bana. Zará Allah Rabbul Alaminor etaat goríyoré duniyaittú zaibó, ítara Allar dustó, ítarar loiyóre Allah Rabbul Alamine didar goríbo. Zetór bútore zará guná gorí félaiye, touba no goré, endilla zodi se honó gunagaror moot aiyé bóle, ítarare Allah Rabbul Alamine raham goríyoré musibotor mazé mubtala gorí de. Kiyá? Íbare mootor ottór mazé, musibotor mazé mubtala gorí, háliya kiyamotor maçor mazé bóle Allah Rabbul Alamin loi mulakat goríbar cómot mazé íbar gunáre maf gorí dibálla bóliyoré, yíanolla bóliyoré biyaram de de. Duniyair mazé zedún jandar ókkol añí foida goijjí, íba insán óile ók, jinnat óile ók, íba januar óile ók, íba háiwan óile ók, íba goru óile ók, sóol óile ók, lokfok zedún añí jandar ókkol foida goijjí, ín beggúnottún mootor fiyala íbare fiya foribó. Honikka no fiyai tái no faribó. Fottí ekzonottún ekdin mora foribó. Fottí uggúa foranittún mootor fiyala íba há foribó. En honó president nái, en honó baccá nái, en honó dhor manúic nái, zibáye duniya yíanor mazé kiyamot bonno abadul abad tákiyum bóli hoói, cúde 100 bosór, 200 bosór baade manúic íbattún mori zagói foijjé. Mora hoódde cíz yían ki? Hózorote Musa alaihissalatu wassalame Allar dorbaror mazé sual gorédde, "Ó Allah, duniya yíanor mazé tui insán ókkol banaiyós, jinnat ókkolóre háyat diyóre duniyair mazé de feçaiyós, abbar taráre moot ekkán diyóre kiyólla mari felós?" Eén zettór mazé hoiyé bóle, Hózorote Musa alaihissalatu wassalamore Allah dhak maredde, "Ó Musa, toré to añí sórasóri hoilé buzái no faijjúm, tui ekkán ham gor." Ki? Zaiyóre fólana zominor mazé zaiyóre ál gor goi. Ál goijjé, Ál goríyoré zettót mazé dán fuiththé, dán faikké, Musa alaihissalatu wassalamoré hoódde, ebela ki goríbi tui? Ó Allah, dán iínoré aññí haçiyóre góror mazé loi zaiyum boi. Loi zai baade ki goríbi? Hoódde loi zai baade e dán iínoré aññí hoódde súañt dó din futtani asé iínoré alok gorí felaiyum. Alok gorí ki goríbi? Hoódde ziín bála asé, gom asé, iínoré zotton goríyoré rakíyum háiballa. Ziín súañ asé, iínoré loi zaiyóre, óinor mazé diyoré fúrat de felaiyum. Ettunor mazé Allah Rabbul Alamine dhak maredde, "Ó Musa, duniya yiánor mazé zedún mokluk aññí banaiyí, iín beggúnoré aññí duniya yiánor mazé ekkán kéti goijjí dé. E kéti yián gorónor baade, tui zendilla dán fagonor baade dai félaiyós, aññí hoódde kéti zettót mazé furó zaiboi, aññí hoódde endilla daiyóre manúic ókkolóre hóbor loi aiccúm. Yárfore aiyóre kiyamotor maçor mazé dola gorí, "Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun." Aññí Robbul Alomine kiyamotor maçor mazé zettót mazé manúic ókkolóre dola goríyum, dola gorónor baade aññí dhak mariyóre hoiyúm de, zará mujrim ókkol asó, zará duniyair mazé aññí Robbul Alominor naformani goijjó, ítara aziya zaga yiánor mazé ekka gorí sira ói zagói. En hoói, ebela taráre sira gorí felaiyum. Zaráttun tui zendilla danor bútore bála asé de ínoré zotton goríyoré raikkós, ér bútore zará bála manúic, nekkar manúic zará tákibou, ítararé loi zaiyóre aññí jonnotor mazé héfazot sáñte rakíyum. Toi yárfore zará añár naformani goijjé de asé, tui zendilla suáñre loi zaiyóre óinor mazé fúrat diyós, endilla goríyoré aññí hoóde taráre jahannamot diyóre fúrat diyum. Tóile duniyair mazé Allaye kéti goijjé de kéti yiánot zaré zetúnor mazé loi zagói foré loi zaibói. Yián loiyóre perecan óibar honó hotá nái. Biyaram óiye, ocánti bari giyói, hoctó faiyí, thiañ foicá hóssa gorí felaiyí, yárfore yó basai no faillám. Allattú zodi moot diya foredde óile manúic ókkolóre durot mari kiyá no felailó? Aijja eto bosór foijjonto enguriyóre hoctó failó de, nizor báiyottú thiañ udár loiyóre dabai goríyoré manúiccúare gom gorí no failló de, Allattún enguriyóre ekká biyaram diya foijjé. En hoiyóre zodi Allar bonda ókkole sual goré, e sual yiánor juab ó Allah dedde bóle, "Ma yazalul bala'u bil mu'mini wal mu'minati." Ó mor ummot ól, Allah Robbul Alomine Allar bonda ókkolóre duniyair mazé musibot de. Mumin bonda ókkol, mumin morotfuain, mumin maiyafuain, taráre bóle Allah Robbul Alomine duniyair mazé musibotor mazé mubtala goré. Fi nafsihi wa malihi wa waladihi. Óde ítarar nofsor mazé biyaram di, ítarar maloré nuksan gorí, ítarar fuain suaindóre nuksan goríyoré bóle Allah forikká goré. Ítarare ekkán musibot de de ki Allah hoi faro né? Aijja kiyamotor maçor mazé zettót mazé bóle Allar bonda ókkol uçíbo, hatta yalqallahu wa ma alaihi khati'a. Óde aijja kiyamotor maçor mazé zettót mazé Allar bonda ókkol uçíbo, ó Allar bonda ól, Allah Robbul Alomine añáráre eto no bana. Zará Allah Robbul Alominor etaat goríyoré duniyaittú zaibou, ítara Allar dustó, ítarar loiyóre Allah Robbul Alomine didar goríbo. Zetór bútore zará guná gorí felaiyé, touba no goré, endilla zodi se honó gunágaror moot aiyé bóle, ítarare Allah Robbul Alomine raham goríyoré musibotor mazé mubtala gorí de. Kiyá? Íbare mootor ottór mazé, musibotor mazé mubtala gorí, aijja kiyamotor maçor mazé bóle Allah Robbul Alomin loi mulakat goríbar cómot mazé íbar gunáre maf gorí dibálla bóliyoré, yíanolla bóliyoré biyaram de de. Yíanolla de de biyaram. Te ótolla Biyaram óiye, dabai goijjí, thiañ foicá hóssa goijjí, yar fore yó basai no fari. Allaye añáráre ki zulum goijjé, néki añáráre rahám goijjé? E hotágan baiththár mazé buzí lo de, Allah Rabbul Alamine rahám goijjé. Kiyá? Duniya yiánor mazé zodi tái no faridde óile, duniya yiánottún eddin no eddin zagói foredde óile, Allah Rabbul Alaminor dorbarot zodi hámaha za foredde óile, ar duniyair mazé ekká gorí hoctho faiyóre, nizor gunáginore maf goráiyóre loi zadde óile, Allah Rabbul Alamine háliya kiyamotor maçor mazé añár loi mulakat goríbo de thaimot, Allah Rabbul Alamine guccáre faní gorí felaibó. Hóde añáráttu jonnotot no za forer, añáráttu eçe kiyólla? Allaré kiyólla saá forer, Allar loi kiyólla dola gorá forer? Allar aref ókkole formadde, یہ جنت بھی مطلوب ہے اس وجہ سے، یہ جنت بھی مطلوب ہے اس وجہ سے کہ دار اللقا ہے، مقام الرضا ہے۔ Ó Allah, añí jonnotor arzu gorí de kiyólla hoi faron né? Añí jonnotolla arzu gorí de, jonnotor mazé zodi zai fari de óile, ó Allah, tor didar gorí faijjum de, yiánolla bóliyore jonnotor arzu gorí de. Zettót mazé bóle Allah taala jahannomi ókkolore jahannomot de felaibó, jonnoti ókkolore dhak maribó, "سلام قولا من رب رحيم." En hoiyóre dhak mariyóre Allar sairó dhákottur forda asé bóle 70,000. 70,000 forda ín beggúlun tuli felaibó. Allar bonda ókkole enguriyóre Allaré saái táibo ya. Ekkú saár mazé Allah taala bóle fordaré dháli de felaibó. Manúic ekzonor dó sugoró no laribó. Ebela tunor mazé Allar bonda ókkole dhak maribó de, "Ó Allah, aijjó toré saiyí de, 1 minit óiye de, 2 minit óiye de, tui enguriyóre kén añáráre forda diyóre gili goi?" E tunor mazé bóle Allah Rabbul Alamine dhak maribó de, "Ó mor bonda ól, tuáñra añár en hudún bonda, ar zinor entezaror mazé aijja mui bout din foijjonto entezar goríyore táikkon de tuáñrar loi mulakat goríballa. Ar mout yiánore añí banai di de tuáñrare añí Rabbul Alamin loi mulakat goríballa bóliyore." Allah formadde, Allar nobi formadde, "الموت جسر يوصل الحبيب إلى الحبيب." Íba mesal di buzáito sailé, nizor fua juwan hale Saudi Arob giyói, nizor fua juwan hale Malaysia giyói, ítattún 10 bosór, 20 bosór baade bafore hóbor hoódde, "Ó bazi, añí ebela tuáñrare saibálla bóliyore aiyír, tuáñrar loi dola óiballa aiyír." Tóile Malaysiattú, Saudi Arobottún ítattú zodi eçé aá foredde óile, ítattú ki loi aá foribó? Ki loi aá foribó? Pilin loi aá no foribó? Allah formadde, "Ó bonda, zendilla fua bidecóttun bafor loi dola óiballa bóliyore pilin loiyore sofar gor, pilin loiyore sóriyore, pilinor sahara loiyore baf loiyore mulakat goittó aiyér. Ó bonda, añí Rabbul Alamine tor loi mulakat goríballa mazottú ekkán pilinor moto rasta gorí di de, yián óilde moutor rasta." E moutor zoriya hóde Allah añárar mahbube hakiki loiyore dola óibar rasta óiye de mout yián. Tóile manúic ókkolottu hámaha mora foribó né no foribó? Allar aref ókkole formadde, "کوئی آئے کوئی جائے، یہ تماشا کیا ہے؟ کوئی آئے کوئی جائے، یہ تماشا کیا ہے؟ کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا، یہ دنیا کیا ہے؟ آنے والے تو چلے جاتے ہیں، لیکن جانے والے نہیں آتے، یہ سمجھتا کیا ہے؟" Duniyair mazé honikka aiyér, honikka zargói. E duniya yiánor ekkán dostur asé, añára buzí no fari de. Aibar cómot mazé bodda agottú aiccé, maijja fisóttu aiccé. Kintu duniya yíanottú zaibar cómot mazé honó agottú zargói, honó fisottú zargói hóbor nái. Aijja mahfil zalla buliyóre kayem goijjé Allama Abu Soiyod sáb rahmatullahi alai. Ibar boro bái ibar mahfilor mazé motor isali suwabolla mahfil goijjé de yíanor mazé házir óiye, ibar cóñço bái házir óiye, kintu mazottún iba nái. Motor de ciciyane bóle honíkkare siriyal loiyóre noliza. Ó duniyar insán ól, duniya yíanor mazé honóggua manúic aiyé de yían thík asé, honóggua manúic aiyé de ín zagói de yíano thík asé, kintu zagói de manúic iba honódin abbar wafes no aiyé, honódin no aiyé. Tóile mora foredde óile, hámaha zodi moriyum de óile, Allaye Musa alaihissalamore hoiyé de, háliya kiyamotor maçor mazé dánor dó suáñre forok gorí, dánore zotton gorí jonnotor mazé diyum, suáñre loizaiyóre jahannamot diyum hoódde re. Añárattú báfa foribó de, aññí hon dolor mazé zaiyóre foriyum goi. Hóde huzur, añára musulman óiyi, añárar bafdada musulman, aññí yó musulman, zindigi haçai félaidde Allar ebadot gorí gorí none, tóu ka añárattún jahannamot za foittó? Añára ki ebadot gorí zindigi haçair, añára ki ebadot goríyóre cómo haçair? Añárar agor agor akabirine keram ókkolor bútore Hozorote Bayezid Bustani rahmatullahi alai, iba agor agor buzurgane din ókkolor bútore uggúa boro alem accíl. Nizor zindigire 24 gónta haçai félaiyé de, ibaye hádisor taalimot. Ibaye nizor zindigi haçai félaiyé Kuranor taalimot, ibar zindigi haçai félaiyé de 24 gónta Islamor dawotot. Ibaye honódin bóle fañs woktor numazore koza nogoré, honódin nogoré. Iba zettór mazé duniyaittún entekal ói giyói, ibare bóle uggúa cágirittú aiyé cópponor mazé dekí. Cágirittú aiyé fusár lodde, "Ó huzur, Allah Rabbul Alamin tuáñr mamala ki goijjé, tuáñr faisala hondilla goijjé?" E thaim yíanot Hozorote Bayezid Bustani rahmatullahi alai cágiridore juab dedde, "Ó mor adoror cágirid, Allah Rabbul Alamine mottú zettór mazé sual goijjé, ó Bayezid, aññí toré duniyair mazé edún neemot donor baade tui aziya mui Allalla buliyóre ki ainnós, more ekká goríyóre hoó." Etúnor mazé Bayezid Bustani rahmatullahi alai dhak maredde, "Allah, aññí 60 bosór, 70 bosór foijjonto tor Kuranor taalim di, tor hádisor, tor nobir hádisor taalim di zindigi haçai félaiyí. Aññí zindigir mazé fañs wokto numaz, ek wokto numaz koza nogorí. Ó Allah, añár átor mazé 70,000 kafer musulman óiye, ibar átor mazé ekku matta to 70,000 kafer musulman óiye de Bayezid Bustani rahmatullahi alair átor mazé boyanot. E Bayezid Bustani rahmatullahi alai 70,000 kafer musulman banaiyé de, inor nosol kiyamot aiyé foijjonto tákibo. Ítara zedún ebadot gorér, e ebadot inore Allah Rabbul Alamine ibar amalnamar mazé borat tulibo." Enguriyóre zindigi haçaiyóre giyé de Bayezid formadde. Óde aññí Allaré Kuranor taalim di zindigi haçai din dahái nofarir, hádisor taalim di zindigi haçai din dahái nofari. Hóde aññí fañs wokto numaz, ek wokto numaz koza nogorí din dahái nofari. Hóde ahérottú zaiyóre, hóde aññí hoilam de, "Ó Allah, aññí to toré kessú dahái nofarir, kintu na ekkán toré amol dahái farir de yían óilde, aññí zindigir mazé cirik hóde yían nogorí." Mani, aññí tolla buliyóre touhid tánor ainní. Aññí fura zindigi haçai félaiyí toré Allah mani, fura zindigi haçai félaiyí de toré sójida gorí. Ó Allah, aññí tui baade ar honíkkare sójida nogorí. Tui baade ar uggúa húda nomani. Toré baade ar honíkkar hañsé zaiyóre nomagi. Aññí endilla gorí zindigi haçaiyóre tor hañsé aiccí de, aññí hóde Tolla buliyóre touhid tán baade ar kessú no aní. Tóile enne ki? Allah formadde, ó Bayezid, tui añálla buliyóre touhidor ainnos buli hoór. Tui zibonor mazé añár naformani cirik no goros buli hoór. Tóile aññí ekkán tottú hotá fusár loir, tui añáre juab de. Hóde ki? Ek din na tui bumi goijjíli de. Bumi gorónor baade zetór mazé tottún manúic ókkole fusár loiyé, "Uzur, one bumi kiyólla goijjón de?" E thaim yíanor mazé tui hoiyódde, "Aññí dud háiyi de étolla buliyóre fet hóraf óiye de, aññí bumi goijjí de." Yían kiyólla hoiyó? Duniya yíanor mazé nofá dibar dái Robbul Alamin ekzon. Duniya yíanor mazé nuksan gorí fare de aññí ekzone. Manúic ókkolóre izzot dóiye aññí ekzon, manúic ókkolóre beizzot goróiye aññí ekzon. Tuñí keéngoríyoré bumi goijjó de yíanoré, e dudoré kusorban banaiyóre bumi goijjó buli hoiyóre hoiyó de thaim yíanot añár sáte dudoré córik no goró néki? Tui thaim yíanot añár sáte dudoré córik no goró néki? Ettunor mazé bóle Bayezid Bustami rahmatullahi alaihi dhak mare de, "Ó Allah, aññí buijjílam de, 70 bosór hádisor taalim di din dahái no faijjum, thík asé. 70 bosór Kuranor taalim di din dahái no faijjum, thík asé. Ek ottó nomaz koza no gorí de zindigir mazé dahái no faijjum, thík asé. Kintu toóu yían toóu mui biccácor sáte hoi faijjum buli thaijjílum. Aijja toóu tui more yíanor mazé yó baza felaiyós. Ó Allah, mottú ar daháibolla kessú nái." Tóile aijja añára zar zar bodot ete báfi sai de, moot de yían toóu aibó de aibó. Moot de yíanor honó eén ekkán hotá nái de, ziyánor mazé cóndo asé. Yían óiye de moot. Tóile mora to hámaha foribó. Mori baade, ó bázi ól, aijja tottór buzurg ókkol, zará 60 bosór, 70 bosór cúde Kuran hádisor taalim di di zindigi hárai felaiyé, zarár átor mazé lokkó lokkó manúic hédayot óiye, ítara duniyaittú zai baade Allar dorbaror mazé sual goijjé de, sualor mazé bazi giyé de óile, aññí edde one ebadot hoddúr gorír, ki gorír? Néki añára ahéri zomanar ki moillé meçi ói zaiyum boi, Allaye loon no faibó? Íba híndur búza. Furat de felaibó, ítar ek kuañtar mazé furat de felailé bóle ar Allaye loon no faibó. Allar aref ókkole formadde, موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، در حقیقت موت تیرے ابتدائے زندگی۔ Ó duniyair musolman ól, ó duniyair insán ól, tuáñra buzá gollot óiye dé, tuáñrar buzár mazé tuáñra no buzódde, tuáñra buzódde duniya yíanottún mori zailé mottor, ar zindigir céc ói giyói en buzódde. Allar aref ókkole formadde, hóde tuáñr zindigir cúru bóle mootor fore óibo dé. Zindigir cúru mootor fore óibo dé, yían honó zindigi no. Allar aref ókkole aró formadde, کیسے کیسے تاجداروں بادشاہ چل بسے، کیسے کیسے تاجداروں بادشاہ چل بسے، کیا خزینہ بالانہ شان شوکت کیا ہوئی۔ کیسے کیسے خوبصورت رانیاں شہزادیاں، کیسے کیسے خوبصورت رانیاں شہزادیاں۔ تن بدن سب گل گیا ہے، شکل صورت کیا ہوئی؟ Allah Robbul Alamine duniyair zindigi yíanore ekkán olfo cómo. Baázi maar feçottún foijjí, yar fore aiyóre 8-10 bosór gurar zindigi, 15 bosór gurar háli giyói, yar bade 15 bosór óite 40 bosór foijjonto juwan hál. Ar nizor cókol surot bicí cúndor, nizottún bolor mazé honó una nái, nize zikká zaito mone hoó ikká zai farir. 40 bosór faraiyóre Allah Robbul Alamine añár cókol surot, añár bol inore thani loi zaiyóre, añáre burar mazé loi zaiyóre foóñsai diyé. Burar mazé loi zai dile mottor, ó baázi ól, honikkattún hoó no foré de manúic íbare, ó Allar bonda, 60 bosór, 70 bosór ói giyé goi, tottún ebela mora foribó, moribi de hotágan tui zanos né? E hotágan honó murobbire hoó no foré. Kiyá? Íba yá hotágan biccác gorí féle de. Añí zettót mazé juwan hál céc ói giyói, ar bura zettót mazé, bura ba zettót mazé aiccé, añáttun mora foribó. Kintu ó baázi, yar baade yó íbattú mora foribó de yían zane, mori baade ki óibo yían no zane de falla ken? Ó baázi, ecár nomás foittó aite óile mottor uçá gal beci no hóbor ken ekká fúni aiyí. Sóiya, ya, eçé juwan dinottún ar decór hóbor uddá nái. Kiyá ítara decór mazé de kessú no fá, buragine faiyé de. Tiyá bura bare zodi ecár nomás foittó dhakile, "Ó baázi, aiyó na, ecár azan diyé de no na?" Hóde uçá ecár nomás ekká deri gorí fori no faribó na? Toi engori hoçé za foredde, hóde ar beci hóbor fúnto za foredde ekká gorí. Ó baázi ól, añára sairó dháke endilla musibotor mazé, hare hotúnot mori zargói, hone kiyólla morer, hone kiyólla marer, honíkkare, honíkkaye, e hotágan uddá no zani de, añára mori zargói de, e hotágan uddá cúndor gorí buzí no farir. Morir de kiyólla, marer de kiyólla, e thaim yíanor mazé aiyóre, añára de Allar uddá, Allar Rosulore bad diyóre, añára engoriyóre duniyair foóle giyói de. Engoriyóre duniyair foóle giyói de. Ó baázi ól, کیسے کیسے تاجداروں بادشاہ چل بسے، کیسے کیسے تاجداروں بادشاہ چل بسے۔ کیا خزینہ بالہانہ شان شوکت کیا ہوئی؟ Ó Arkanor musolman ól, aijja añára engoriyóre duniyaile foóle giyói de. Añárattún aró kuthi gunná dhoóñr manúic, añárattún aró dhoóñr dhoóñr badcá ókkol. Ar duniya yíanor mazé ekku matár mazé fosím matá óile fuk matá, doin matá óite uttor matá foijjonto gura duniya yíanor uore uggúa raza, ekzone hókumot goijjé de endilla sairgúa raza guzoijjé. Hozon? Sairzon. Ér bútore duizon musolman ar duizon kafer. Musolmanor bútore uggúa óilde Hózorote Zulkarnain rahmatullahi alai, zibáre Sikandor bacá buli hoó. Íba gura duniyair mazé hókumot goijjíl de uggúa bacá. Íba zettót mazé bóle motor fotór mazé aiyóre foóñiccé goi. Tór mazé fuaindóre hoódde, "Ó futain, añí zettót mazé mori zaiyum boi, hoódde añár addíni iánore ekká gorí kofonor baire nelai diyó." Fuainde sual gorédde, "Ó bazi, aijja gura duniyair mazé hókumot goríyore tuñí zaiba goi de, e thaim iánor mazé tuáñr addínore kiyólla engoriyóre baire nelai diya forer?" Eén zettót mazé hoiyé, ettór mazé bacáye juab dedde, "آئے تھے جو سکندر دنیا سے لے گیا کیا؟ آئے تھے جو سکندر دنیا سے لے گیا کیا؟ خالی تھا ہاتھ دونوں باہر کفن سے نکلا۔" Ó futain, añí moronor baade kiyamot aiyé foijjonto zedún insan duniya iánor mazé guzoribo, ítara beggúnore e hotágan buzái dibálla somodde, añí Sikandor bacá duniya iánor mazé hókumot goijjí de gura duniyait. E Sikandor bacá duniyaittú zargói de, uggúa thiañ átot loiyóre no zaidde hotágan ekká goríyore buzái dibálla. Ó bazi ól, añárattún aijja hoilé mottor hoódde, ó bazi, masaide za forer, aiyé sori gorá forer, 3 dinna zoóna, ó bazi, 3 dinna zaiyum deri, hoóñtte zaiba de, bura hále. Endilla goríyore ó bazi ól, motor honó thíkana nái. Hoiyé de, eçé áto boiccé de íba, Abu Soidor cóñço bái, eçé añáttu boiccé de íba Abu Soidor boro bái, mora foille agottú boro báiyottú mora foittó. Toi cóñçottú mora foille cóñçuattú mora foittó. Mazóttu uggúa mori giyói. Ó baázi ól, moot haré hotónor dóre sikiuriti nái. Aijja duniyair mazé zedún goríyum, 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 mootor fore aññí zaralla bóliyoré edún hoctó gorír. Zedún hoctó añára gorí félair. Allar nobi formadde, "الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت." Ó duniyar musolman ól, tuáñrar bútore beggúnottú akolman manúic honnúa hoi faro né? Zibáye mootor fore koboror mazé zaiyóre, hácoror mazé zaiyóre, eçe zaiyóre cánti faide amollín duniyait táite gorí za. Íba beggúnottú akolman manúic. Argín bekkún bekkún. Hozorote Behlul hoiyóre uggúa buzurgó guzoijjé duniyaittún. Zibá Harun Rocid Baccá rahmatullahi alair zomanar mazé accíl. Íbaye bóle Hozorote Harun Rocid Baccá rahmatullahi alaire háñse 24 gónta zaiyóre íbar loiyóre dolo óito, íballa honó baza no accíl. Íba baccá óile íbare mana no goittó. Eddinna bóle baccá sáfe íbare uggúa loçí diyé. Harun Rocid Baccá rahmatullahi alaire. Ebela loçí diyóre hoódde, "Ó Behlul, toré to saidé saidé foolot dóil, tui 24 gónta foolot dóil tákos. Tui zaiyóre añár raijotto yián guñça duñri sabi. Éçe bútore tottún ar uggúa fool zodi tui dekíle, íbare loçí uwá dibi." Behlule loçí íba loi giyói. Zaiyóre bout din fore hóbor fadde Harun Rocid Baccá duniyaittú entekal óibar cómoi íba mootor fotót boiccé. Behlule saitó aiccé, ebela loçí uwá átot loiyóre. Aiccé zettót mazé ela Behlule hál haliyot fusár tusár loi baade hoódde, "Baccá sáb, tuñí uggúa añáre laçí dila de monot asé né?" Hoódde, "Asé to." Hoódde, "Tóile dóro, tuáñr laçí uwá tuñí lo." Allataala hoódde, "Añáre bout din baade tuáñr zimmagánoré adai gorá bái." Yá keén hoiyé de yá? Behlulore hoiyé de, "Tuáñttún ar uggúa bekuf manúic, fool manúic zodi tuñí loot faile laçí íba diba." Toi Harun Rocid Baccár átot diyóre hoódde, "Tuñí ekkán añáre ziyán zimma dila, daitto dila, añáttun ar uggúa bekuf manúic faile loçí uwá dibálla, Allataala hoódde more daittogán aijja fura gorá bái de." Toi yá haré bekuf hoiyé de yá? Harun Rocid Baccá rahmatullahi alaire. Étunor mazé Harun Rocid Baccáye hoódde, "Ó Behlul, ín ki hoós tui? Aññí guñça duniyair mazé hókumot goijjí de uggúa manúic. Añár icára loiyóre házar házar manúic lore. Aññí rasta bái áñçi zaile age fisé 100 manúic gat táke. Ze zagar mazé zaibálla bóliyoré sair, zaga yíanor mazé házaror uore manúic ókkol añáre entezar goré." Hoódde, "Ói né ki?" Hoódde, "Ói." "Tóile tuñí sófor goró de thaimot tuáñr age fisé 100 gat táke bóli hoór, ziyán mazé sóforor mazé zagar mazé zoór, zaga yíanor mazé házaror uore manúic táke bóli hoór, toi tuñí yá hoçé?" Hoódde, "Aññí mootor fotót." "Ibá sófor kiyór?" Hoódde, "Hoboror." "Ibá kiyór sófor?" "Hoboror sófor." "E hoboror sófor ibálla bóliyoré tuáñttún age fisé honnúa asé? Sófor ibár mazé tuáñr age fisé honnúa asé?" Hoódde, "Honíkka nái." "Ze zagar mazé zoór, zaga yíanor mazé tuáñr entezaror mazé honnúa asé?" Hoódde, "Honíkka nái." Ó Harun Rocid, duniyair mazé tui enguriyóre hókumot goríyoré, baccáyi goríyoré, agottú 50 zon gat loi, fisóttu 50 zon gat loi, ze zagat zoór, zaga yíanor mazé 1000 manúic entezar goráddi, endilla goríyoré giyódde, tor cómota yíanttún, duniya yíanttún céc óiyoré, hoboror feçot zabi giyói, e hoboror feçot zaibar cómot mazé tor fúañti zaibálla bóliyoré haré thík goijjós, more ekká goríyoré hoó. Hoódde, "Honíkka nái." Tóile duniya yíanor mazé tottún aró boro bekuf honnúa óibo hoó sai? Tottún aró boro bekuf honnúa óibo? 50 bosór ekkán zindigi, 70 bosór ekkán zindigi. Yíanolla bóliyoré tui age fisé solafiralla 70 zon, 50 zon gat rakíli. Ze zagar mazé zoór, zaga yíanor mazé házaror uore gat manúic rakíli entezar gorát. Aijja ze zagar mazé tui zoór, E kobor guwalla buliyóre tor fuañti ken honíkkare sañti noloili? Toi tottún aró bekuf duniyair mazé ar no asé. Ó bazi ól, duniya yíanottú zagói foribó de háliyate. Duniya yíanottú zagói foribó de háliga. Duniya yíanottú zagói foribó de honíkka fuañijja sára. Añára beggúlune, añár nana Abu Soiyodor zaga yíanor mazé hóborot loi zai. Ó bazi ól, diyóre aigílam boi de. Kiyé kiyé giyé? تیرے احباب، تیرے دوست، تیرے احباب، تیرے دوست، تیرے گھر والے تجھ کو مٹی میں ملا دیں گے، تو سمجھتا کیا ہے؟ Ó bazi ól, eéñte fuañijja ókkol, dustó ókkol, góror fuain suain beggúlune loi zai, meçir mazé eéñte gañraiyóre, e durór mazé fissá firi aigiyói de, e Abu Soiyodor fuañti honnúa asé ekká gorí hoó sai. Honíkka asé né? Etálla Allar Arob ókkole formadde, abar bissor húrak óibo, sóinno ekela óibo. Abar bissor húrak óibo, sóinno ekela óibo. Keéngorí din haçaibó, rahám goró, ai Rahim. Allar hañsé dua gorédde. Ó bazi ól, hóbor hoóde íba háf bissur gór. E íbar mazé ó bazi ól, 40,000 bosór foijjonto nizottú zindigi haça foribó de. Aññí zodi se duniyaittún kessú loiyóre zodi nozaidde óile, aññí zaga yíanor mazé hondilla ocánti zindigi goríyum fán lager. Ó bazi ól, keén lagibó fán lager? Ya gorom foijjé de ya. Ó bazi, beggúlunor góror mazé fen solaira. Fen solai baade honóggua manúic, eéñte neiṭṭé de durot. Gaa hañtot de hañt nogoríyore 5-7 minit tháai faijjé de endilla honó manúic asó né? Hóboror mazé Abu Soiyod nanare diyé aiccé de. Ó bazi, sairó dhákattún meçi loiyóre naçi félaiyé. Éçe uggúa fen nái. Kessú nái. Éçe íbaré modot goríballa honíkka zaibar surot asé né, fen diballa? Nái. Ó bazi ól, moot de sis yián aibó ek din ne ek din. Honódin moot yiánottú basi nofaribó. Ó bazi ól, añára basi nofaribó de, beggúlune dekílam de noniya. Añár baf biyaram hoóñtte óiye añára honíkka hoiyódde nofarí. Lak lak manúic ókkolé añár bafollá buli dua nógoré dé, Ruáingar bútore cótor mazé 10% táke né hon óibo. Beggúlune dua goijjé. Házaror uore maincé babaré dabai goríbolla thiañ foicá hóssa goijjé. Eén eén manúic asé dé, 1 lak noó, 2 lak noó, 4 lak, 5 lak thiañ dó hóssa goijjé. Allah taala tarár malor mazé borkot douk. Cúde ekkán arzu goijjíl dé, nana biyúic óiye dé éntun uçíyoré ebbar matiyóre añárar lákka gorí hotá hoitó. Añára abbar ekká goríyoré nanaré loiyóre boóiyoré hotá hoitám. Nanaré loiyóre mojilísor mazé boóiyoré ekká goríyoré eggúa mahafil goittám. Lok lak maincé saiyí dé nofarí. Toi moot de yián endilla. Ó bazi ól, manúic uggúa bóle mootoré dhoradde, mootottú to basi nofariyum, kintu manúic íba bóle kuñir uggúa fúañti fúañti raké mootottú basibálla. Kuñir uggúa zettór mazé fúañti fúañti raké, toi ar din salak mikká manúic uggúa fusár loi dúra, tui kuñir uggúa leftinot gólibar cót loizoggói, mosídot zaibar cót mazé loizoggói, bazarot zailé loizoggói, góror mazé neçi tákodde éçe, éçe yó zode kuñir íba bukot loiyóre neços keén óiye? Hóde aññí hádis uggúattún nidé, moloi uggúattún ki hoiyé? Hóde ze góror mazé, hóde sóbi edde bóle kuñir táke, é góror mazé bóle fóriṣṭa noza. Toi manúic ókkolóre mare de kiyé? Hóde fóriṣṭaye. Tóile fóriṣṭa íba kuñir edde sóbi táke de, é górot nozar dóile, íbar hañsé nozar dóile, aññí kuñir íbaré zodi fúañti fúañti rakí dóile, añáre fóriṣṭaye mari nofaribó to. Toi uite hóde, manúicoré na fóriṣṭaye mare, toi kuñiroré kiyé mare? Tui to hoódde kuñiroré fóriṣṭaye marer. Toi atikká zodi se kuñir tor íbaré maitté ailé kuñir mare de fóriṣṭa íbaye. Éçe toré uitará lon nofar buli hoiyóre ite atikká dóri zodi mari féle, tui kuñir mara nomoribi? Yían mani ki hoitó saidé hoi faro né? Ó bazi ól, añára ya moridde ín endilla moraya. Kuñiroré maitté aiccé dé éçe, kuñiror fúañti añáráre dóri mari di féler. Mari der né noder? Endilla rasta gáça mori zargói de bicí nái. Ín kuñir mare de Azrail ókkole mari féle deri. Toi hoitó saidde ó bazi ól, duniya yíanottú beggúnottú zagói foribó, duniya yíanor mazé táki no faijjóm. Añára beggún Allar loiyóre zodi añárattú mulakat gorá foredde óile, Allar didar zodi añárattú lagedde óile, Allah formadde, "فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا." Ó mor bonda ól, tuáñrattú zodi añí Robbul Alamin loiyóre zodi mulakat gorá foredde óile, tuáñra cúde tinnán ham goríba. Hoán? Ekkán óilde فليعمل عملا صالحا. Ek lombor mazé añí Robbul Alaminor hókumore maniba. Añí Robbul Alamine ziyánore goittó hoiyé yían goríba. Añí Robbul Alamine ziyánore no goittó hoiyé yían no goríba. Dui lombor mazé zaiyóre عملا صالحا. عملا صالحا tofsiror mazé leikké de, ham zedún goríba, zeto dhoilla añár bala ham ókkol goríba, ín beggúnore añár nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor torika mozin goríba. E diyan baade arekkán hoódde, "ولا يشرك بعبادة ربه أحدا." Ó mor bonda ól, tuáñra añí Robbul Alaminor ebadot goríbar somot mazé, añí Robbul Alaminor gulami goríbar somot mazé, añí Robbul Alamin loiyóre ekka goríyore ar uggúa cis loiyóre ekka goríyore córik no goijjó. Ar honikka loiyóre ekka gorí ki no goijjó? Córik no goijjó. Duniyair mazé Allah Robbul Alamin beggún bordac gorí fare. Allar bonda ókkolor zodi duniya yián bóri zagói fán guná goré bóli, asman gola, zobin tola, mazé ín beggúnore zodi dhul banaiyóre zodi se ettór zobin yiánor mazé, ettór kúla háwa zaga yiánor mazé, Allar bonda ókkole zodi ín beggúnore bóra fán zodi guná gorédde óile bóle, Allah Robbul Alaminor dorbaror mazé ekbar zodi Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Gaffar, ei lofzó ín loiyóre zodi dhaki dhakiyóre zodi Allar dorbaror mazé touba saádde óile bóle, Allah Robbul Alamine tar gunáre maf gorí de féle. Kintu Allah Robbul Alamine Kuran Pakor mazé hoódde, "إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء." Allah Robbul Alamine cirik gunáre maf no goré. Hoto zon añára cirik gorí niki? Ó bazi ól, hoiccá ginor hotá bad do. Bura gine cirik goré de yián saiba né? Bura manúic hodún asé de, íba cúkkuare juma foittó aiyé de. Ebela notun notun zodi fualla zodi bou zurile, íba age dari saitto din, bou zujjé fán hoileó mottor dari lamba lamba gorí félaibo. Yá baade zedin biyai beraitó aibó, edin biyar agottú uzu banai félaibo. Aiyóre biyar agottú mosjidor mazé aiyóre niyot, nomazor niyot bañdíbo. Allah ínore bordac no goré. Cúde Allaré razi goríballa zodi se añára Allar nobir torika mozin Allar hókum inore adai gorí fari, Allah formadde tuáñra Allar mulakat gorí fariba honó baza sára. Allah pak añára beggúnore ei moot de yiánottú zettót mazé añára basi no faijjúm, moot yián añárattún ekdin no ekdin aibó, añára beggúne ei mootor toiyari gán añárattún Allar nobi formadde, "الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت." Uba beci akolmondi hoóde zibáye nizor mootor age age mootor baadolla toiyari lo. Manúic íba akolmondi. Uzur, giya Moulana Saiful sáb uzurore loi aiyó na. Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhure bóle manúic uggúaye sual gorédde, "Uzur, duniyair mazé jahel manúic honnúa? Jahel manúic honnúa?" Te tunor mazé Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu formadde, hoóde zibáye duniyailla bóli óre akérat tánore borbad di féle. Mani duniyai, íba duniyai faile céc, akérat akérat ín bad. Abbar Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu sual gorédde, "Ó sahabaye keram ókkol, duniyair mazé ajahal hoóde manúic íba honnúa sinó né? Jahel uggúa, ajahal uggúa, jahel hoóde íbattún aró ajahal hoóde íba aró jahel. Íba ek lombor uggúa. Yáttun aró hóraf." Beggúne hoódde honnúa honnúa hoibó. Te tunor mazé Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu formadde, hoóde zibáye ar zonolla bóli óre akérat tán borbad di féle. Zibáye ar zonolla ki borbad di féle? Akérottán borbad de féle. Mani, yá añárattú fusár loile uçá nomás dua foittó no zabi né? Hóde baázi keén goittám, fuaindólla bóliyoré bát tátolla, fuaindór hossúalolla kusail gorí no faredde, kusail gorédde, íin cói no faredde, baázi nomás dua bad de féla forer. Te Hozorot Umore formadde, Ajahal óde manúic íbaré. Zibáye ar zonolla bóliyoré nizor kiyóre borbad de féle? Akérotoré borbad de féle. Yá añára beggúlor baázi fusár loile mottor hoódde na cúde, fuaindólla bóliyoré bátot entezam, baázi duan goríyoré fan bazar zaiyóre fanor duan gorédde, market gorédde, engorí nomás dua eri de félaiyé de añára, cúde, ei nolla no né, nizolla de honor kessú no lage, sorkare de din loi zargói. En en murobbi asé de íbaye, sorkare diyé din bade battí ki no dahar. Yar fore íbaye duk gorát asé. Asé duk gorát. Fusár loile mottor fuaindólla. Te Hozorot Umore hoódde duniyair mazé bekuf bekuf yáttu aró jahel manúic. Ar duniyair mazé nái, zibáye ar zonolla nizoré borbad, nizor akérotoré borbad de féle. Allah pake añára beggúlonoré ei mootor zindigi, mootor baadolla bóliyoré toiyari loibolla Allah pake beggúlonor toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.